Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj neej neeg yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke lom zem lub lub caij lub nyoog. Yog li ntawd thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus los mus koom kuv zaj neej neeg ntawm no. Seev yog ib tug ntxhais uas kuj tsis phem nkauj thiab, tsis tas li los nws kuj yog ib tug ntxhais loj siab kawg. Hais txog qhov zoo nkauj xwb ces kuj tsis tau yog hom zoo zoo heev. Tab sis Seev ces kuj yug los rau ib tsev neeg uas tsis txom nyem pes tsawg thiab. Lub sij hawm Seev kawm ntawv tag nyob rau hoob 12, Seev thiaj li txiav txim siab tuaj mus kawm ntawv tog nyob rau maj ham lais. Thaum Seev tuaj mus kawm ntawv no ces yeej muaj phooj ywg coob coob kawg, tsis hais poj niam los txiv neej. Seev yeej muaj muaj Hmoob tuaj ua si Seev, tab sis Seev txawm nyiam tsis muaj ib tug tseem li. Tom qab ntawd Seev twb kawm ntawv txog rau xyoo plaub es twb yuav tag, ces Seev txawm xaiv mus fwv ngas los yog hais tias mus xyaum hauj lwm nyob rau ib lub nroog me me ze ze rau Seev lawv qhov chaw kawm ntawv. Thaum no Seev mus xyaum ua hauj lwm rau qhov ntawd ces Seev txawm mus ntsib ib tug hluas nraug uas nws yeej yog ib tug neeg uas loj siab zoo nraug tsawv. Nyob rau ntawm lawv tsev neeg no ces lawv kuj ho tsis muaj nyiaj thiab lawv tseem txom nyem tsawv. Tab sis tus hluas nraug ntawm no mas yeej loj siab, nws los kuj tsis ua hauj lwm rau nom tswv thiab, nws tsuas yog ua hauj lwm me ntsis me ntsis nrog rau tej npaum li xav tej niag company tej xwb. Seev tus hluas nraug uas Seev ntsib ntawm no ces txawm muaj lub npe hu hais tias Teeb. Yog li ntawd Seev thiab Teeb nkawd thiaj li ua hluas nkauj hluas nraug tau ob lub hlis ntau, lub sij hawm uas Seev mus kawm ua hauj lwm ntawd. Tom qab uas Seev kawm ua hauj lwm ntawd tag ces Seev txawm rov qab los tsev, rov qab los mus rau nram Seev qhov chaw kawm ntawv. Nkawd ob leeg txawm sib sib hu xov tooj ua ntu zus los rau ib ntus tom qab no. Txog kiag rau thaum uas Seev kawm tag nrho ces Seev los mus tsev ces Seev tus hluas nraug no txawm caum Seev tuaj mus saib Seev niam thiab Seev txiv lawv. Tuaj mus ces nkawd ob leeg txawm los mus thov tej niam tej txiv es ob leeg yuav los mus sib yuav. Ces Seev txawm raws Teeb los mus yuav lawm, uas yog ntawm Teeb lawv lub zos los mus rau Seev lawv lub zos mas yeej mus deb, caij tsheb mas mus ib hnub tsaus ntuj thiaj li txog. Seev txawm los ua neej ntsiag to, ntev ntev mam li mus saib tej laus ib zaug xwb vim rau qhov tias deb deb ib nyuag ncua kev thiab. Seev nkawd twb los ua neej tau ib lub xyoos tom qab no, ces Seev mam li muaj ib plab me nyuam. Seev thiab Teeb nkawd yeej sib hlub kawg. Teeb los yeej yog ib tug txiv neej yawg uas nquag nquag thiab tsis tas li los yeej pab pab Seev kawg. Zoo ib yam li nkawd txoj kev hlub mas twb yuav tawg paj txi txiv. Los tsis ntev hli rau tom qab no ces Seev txawm los mus yug Seev tus me nyuam ces kuj yog ib tug me tub uas ntxim ntxim hlub dawb paug xwb. Thaum uas Seev tus me tub ntawd nyuam qhuav muaj ib lub xyoos ntau xwb ces Seev tus txiv txawm pib hloov. Yav tag nws yog ib tug neeg uas nquag nquag thiab pab pab Seev kawg, Seev ua dab tsi los ob leeg sib pab hlawv hlo. Nws yeej ua kiag lub taub hau txiv rau ntawd tiv thaiv Seev thiab Seev tus me nyuam. Tab sis tom qab no ces Seev tus txiv ntawd cia li dhau mus ib tug neeg uas caum caum phooj caum ywg es tsis tshua nyob tsev. Mus ces mus lawm li tsheej ob peb hmo mam los, tsheej ob peb hnub mam los. Tej thaum mas twb pw pw ntuj teb tag hmo los phooj ywg hu ces txawm sawv mus lawm thiab. Ces Seev tus txiv no txawm mus poob tau ib pab niag phooj ywg uas ua luam yeeb nees, ua luam yeeb dawb uas tsis yog hais tias yuav ua muag hlawv hlo loj loj thiab ho yog cov niag uas muag nyob rau tej niag neeg quav yeeb. Ces Seev niag txiv txawm pheej mus li lawm li lawm li, los txog rau thaum uas Seev tus me tub no twb muaj hnub nyoog 3 lub xyoos. Ces Seev tab tom muaj ib qho me nyuam rau hauv plab thiab, tab sis Seev saib ces Seev tus txiv txawm pib tsis tsheej haj tsis tshua los khwv hauv lub vaj lub tsev. Tsis tas li los pheej mus ua dog ua dig nrog tej phooj ywg muag tshuaj muag khoom muaj yees. Thaum no ces Seev xav xav ces Seev thiaj li muab Seev tus niag me nyuam me me muaj 2 hlis hauv plab tshem tawm. Seev xav hais tias xyov yus tej txiv no twb tsis hlub yus tsis tsim txiaj li ces txhob maj muaj ib tsam ces me nyuam me me thiab ces txom nyem. Ua cas tsis ntev kiag ntawd tom qab xwb ces Seev tus txiv txawm pib caum tej phooj ywg tsis los tsev lauj, cia li tib tug yuag yuag dab ntseg tsees. Thaum no ces Seev thiaj paub tau hais tias ntshe mus tiv tau cov niag tshuaj muaj yees lawm. Thaum no ces txawm pib tsis xav nyob hauv lub vaj lub tsev ntau zuj zus. Tsis tas li los thaum twg los txog tsev mas tab los mus taij nyiaj xwb. Yog hais tias Seev tsis muaj thaum twg ces ob leeg yeej sib ceg sib ntaus liab muag tsuas rau ub rau no. Seev ces yeej tsis tau luag hais ib lo nchav li lauj, tsis muaj nyiaj los mag ntaus ib zaug. Koj muaj es koj muab tsis txaus nws los ho mag ntaus ib zaug ces Seev yeej mag mag Seev tus txiv ntawm no muab Seev ntaus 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 tej niag nraub qaum tej niag ko tes doog tag. Thaum no ces Seev chim chim siab kawg Seev yuav khiav. Tab sis Seev tus txiv no txawm hais rau Seev hais tias, yog hais tias hnub twg koj khiav thiab ces kuv ua kom koj tuag kiag. Tsis tas li los kuv yuav muab wb tus me nyuam me me no tua kiag txhoov mos mos xwb. Ces Seev kuj hlub hlub Seev tus me nyuam thiab. Ces Seev txawm khiav tsis tau, Seev txawm niaj hnub nyob ua Seev tus txiv nyob tua plig rawv. Tej neeg zej zog sab nraud mas yeej hais Seev hais tias, ua cas es tau ib tug txiv lwj liam tag npaum es cas Seev nim ua nyob ua luaj. Tab sis ua neeg nyob no es tsis txog koj es koj tsis paub. Cov niag neeg quav yeeb quav tshuaj no mas koj twb hais tsis tau ib lo lus nchav, koj ua ib qho dab tsi tsis zoo xwb ces lawv yeej tua tau yus tuag tiag tiag. Seev ces Seev hlub hlub Seev tus me nyuam es tsam Seev khiav ces Seev tus txiv ho muab Seev tus me nyuam tua, Seev thiaj li lam ua nyob. Ua cas tau rau xya lub hli tom qab no xwb ces tus txiv txawm muaj yees loj zuj zus. Tsis tas li los txawm los muab tej niag nyiaj hauv vaj hauv tsev coj mus yuav yeeb yuav tshuaj muaj yees haus tag. Ces thaum no tsis muaj nyiaj lawm ces txawm pib los muab tej niag khoom vaj khoom tsev coj los pais muag rau tus ub tus no, muag pheej pheej yig. Tsuav ib yam khoom no tau ib lub yeeb haus, ib yam khoom no tau txaus nws haus yeeb ib pluag xwb. Ces txawm pib muab tej niag khoom vaj khoom tsev coj pais muag rau ub rau no. Thaum muag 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 tag tej khoom vaj khoom tsev tsis muaj dab tsi muag lawm ces tseem los tshawb Seev tej niag khaub ncaws lub twg tshiab los tseem coj mus muag thiab. Ua yog zaum no ces Seev tej niag khaub ncaws tshiab los tag nrho, Seev ces yeej tsis muaj khaub ncaws hnav li, tshuav ob peb nyuag cev sib hloov khub khawv qub qub xwb. Los mus txog ntua rau thaum uas tsis muaj dab tsi hauv lub tsev coj los muag li lawm ces txawm muab nkawd lub tsev thiab nkawd qhov av ntawm no coj mus cas nyiaj ntawm tej niag txheeb ze coj los mus yuav yeeb lawm thiab. Thaum no ces them tsis tau ces tej txheeb ze cia li muab nkawd laij tawm es lawv yuav muab nkawd lub tsev ntawd muag no ces, ua yog cia li raug laij tawm. Thaum no ces Seev yeej chim chim siab kawg, Seev xav tias Seev khiav kiag mus Seev niam tais yawm txiv xwb. Tab sis niam tais yawm txiv nyob deb deb kawg thiab qhov niag nyiaj pua taw mus los twb tsis muaj li lawm. Tsis tas li los ua cas thaum no ces Seev tus txiv paub hais tias txom nyem txaus ces ntshe Seev yuav khiav no mas yeej tsis pub Seev txav ib taw qhov twg li lauj. Txawm tias nws mus yuav yeeb yuav tshuaj, nws mus ua luam yeeb luam tshuaj tom tej lawm los nws yeej tseem muab nws tej phooj ywg coj los mus zov rawv Seev es tsis pub Seev txav ib taw qhov twg li. Yog tias Seev tseem khiav thiab ces Seev tus me nyuam tuag kiag xwb. Thaum no ces Seev cia tau uv nrog Seev niag txiv lwj liam ntawm no. Tsis tsis muaj chaw nyob lawm ces niag txiv cia li coj Seev thiab Seev tus me tub lawv mus nrog cov phooj ywg nyob. Tab sis tus phooj ywg ntawm no los nws yeej muaj poj niam tub se thiab ces vaj tsev txawm ti ti kawg, ces txawm coj Seev thiab Seev tus me tub lawv los mus nyob rau ib lub niag tsev uas thaum ub lawv ua hoov xim, tab sis nim no ces lawv tsis siv ua hoov xim lawm ces tseem tso ib lub niag tsev me me rau tom tog tsev cia rau tej niag khoom ub khoom no. Ces txawm coj Seev thiab Seev tus me tub nkawd pais nyob rau ntawd txom txom nyem. Lub txaj pw twb tsis muaj, muab ib daim niag khaub pam mus pua ces lam pw lam nyob xwb. Thaum no Seev tus txiv mus haus haus tshuaj ces txawm mus nrog lawv muag tej niag tshuaj muaj yees ntawd. Nws muag xwb tsis txaus ces tam sim no nws txawm yuam kom Seev nrog nws muag. Seev tsis kam muag ces nws muab Seev ntaus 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 Seev tej nrab qaum tej ntsej muag ces siav tej niag kab doog dub nciab. Ces Seev thiaj li tau ua yam li nws hais, ces nws txawm nqa ib co niag tshuaj muaj yees los rau Seev muag. Thaum twg nws tej phooj tej ywg lawv ho xav tau tshuaj ces yeej kom Seev xa mus rau. Tsis tag li, tej thaum los tseem kom Seev tus me tub me me 3 xyoos ntau ntawd xa tej niag tshuaj muaj yees rau tej phooj tej ywg tib si. Mas Seev nkawd lub niag tsev me me ntawd xwb los Seev tus txiv no tej niag phooj ywg mas nim tuaj ib niag pab ntsawm nkaus mas tuaj mus zaum haus yeeb. Seev txawm nrog Seev tus txiv muag muag tej niag tshuaj muaj yees no los rau ib ntus tom qab no ces muaj ib hnub ces txawm muaj ib tug hu tuaj hais tias kom tuaj mus xa tshuaj rau tom ntug kev no. Ces thaum ntawd Seev txawm yog tus mus xa ntag. Seev mus txog ces Seev cev kiag tshuaj rau lawv xwb ces lawv xauv nkaus Seev sab tes. Cov neeg ntawm no ces txawm yog cov niag tub ceev xwm es lawv ua txuj ua li no tuaj mus ntes cov neeg uas muag ywm muag tshuaj muag yeeb xwb ntag. Thaum no ces lawv cia li muab Seev xauv nkaus lauj ces Seev quaj quaj thov lawv ces Seev hais tias kom lawv txhob ntes Seev, Seev raug quab yuam ua xwb. Thiaj li thwm Seev tej niag ncej puab, tej niag xub ntiag, tej niag nrab qaum uas Seev tus txiv muab Seev nplawm kom Seev ua, ntaus kom Seev cia li ua, yog tsis ua ces muab Seev ntaus. Thiaj li thwm rau cov niag tub ceev xwm saib ces lawv thiaj li tias, Ub, yog li ntawd ces coj koj mus rau tom hoob kas npab uas yog tom tswv zos tsev rau peb mam li mus ntes seb puas tau koj tus txiv. Yog hais tias ntes tau koj tus txiv ces peb mam los tso koj. Ces lawv thiaj li ua txuj rov qab hu rau tus txiv, ces tus txiv txawm rov qab tuaj xa ces lawv tseem ntes tau tus txiv los. Lawv thiaj li coj kiag tus txiv coj mus kaw lauj. Ho nyob li ntawm Seev ces Seev kuj mag mus kaw tau ib hmos thiab, tag kis kaj ntug ces lawv mam tso Seev rov qab los. Ntuj, thaum Seev tus txiv mus raug txim lawm mas cas zoo li Seev lub ntuj mas tshav ntuj nrig. Thaum no ces Seev mam rov qab los mus peem, los mus khiav mus caum niam tais yawm txiv. Seev mam li los mus nrhiav hauj lwm ua, mam los mus khwv noj khwv haus nrog Seev niam thiab Seev txiv lawm. Mas Seev quaj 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 zoo nkaus li os Seev tus txiv raug txim lawm mas Seev lub ntuj mas tshav ntuj nrig. Seev kuj los mus nyob tau ib xyoos ntau tom qab no. Seev niag txiv ces yog lub niag txiv muag yeeb me me, ob peb nyuag ntsiav ob peb nyuag qho me xwb ces mus nyob tau ib xyoos xwb ces lawv txawm muab tso rov qab los. Thaum rov qab los txog, nyuam qhuav los txog ntawd ces nws kuj cim tau yeeb lawm thiab. Nws txawm rov qab tuaj mus thov niam tais yawm txiv, thov Seev rov qab los. Nws txawm mus quaj quaj hais rau tej kwv tej tij thiab mus lees lus rau Seev hais tias nws twb cim tau yeeb lawm es txij hnub no los tod nws tsis ua ntxiv li lawm, kom Seev rov qab mus nrog nws nyob. Ces txawm mus quaj quaj thov thov tej kwv tej tij ces Seev niam thiab Seev txiv lawv tseem hais rau Seev hais tias li cas los twb txog txij no lawm, twb mus ua lub neej muaj me tub me nyuam lawm ces ua ib siab es rov qab nrog vauv mus. Hnub twg yog vauv tsis hlub koj, vauv rov qab mus ua neeg lwj neeg liam ces tuaj peb mam li nrauj vauv rau koj. Thaum no ces sawv daws muab yuam yuam thiab nws thov thov Seev tas zog ces Seev kuj xav hais tias, Ub, tej zaum nws ho hloov siab hloov ntsws lawm ces lam muab lub sij hawm rau nws ib zaug es rov qab mus seb nws puas ua neeg zoo. Vim rau qhov yus lub neej no es zoo mus ua ib zaug xwb, tsis zoo ua lwm ob lwm peb. Seej thiaj li rov qab nrog Seej tus txiv los. Los zaum no ces Seej tus txiv kuj los nyob tau ib nyuag ntu tom qab no mus ua noj ua haus tsis quav yeeb quav tshuaj lawm thiab. Seej los Seej kuj tau mus ua hauj lwm rau Seej, mus khwv noj khwv haus ces zoo nkaus lub neej kuj ib nyuag rov qab sawv me me. Tab sis los nyob tau ib nyuag xyoo xwb ces Seej tus txiv txawm pib rov qab mus nyiag haus tej niag tshuaj ntawd. Tab sis nws yeej mus lees lus zoo zoo rau niam tais yawm txiv tej kwv tej tij hais tias nws tsis ntaus Seej li lawm ces thib no nws mus ces nws txawm ib nyuag tseg qhov uas tias tsis muab Seej ntaus nqaij doog thiab nqaij ntuag ntshav nrog li lawm. Nws mus yos haus txaus los haus, ho tsis txaus los nws cia li kav liam, nws tsis los ntaus Seej lawm. Ces nws txawm mus nrog tej phooj tej ywg haus haus. Lawv mas muab haus tsis txaus, lawv tseem muab ib co coj los mus txhaj. Ces xyov lawv txhaj lawv li cas ces ua ua ces tom qab no ces tus txiv ces txawm cia li mob mob kawg ces cia li yuag yuag, ces los mus kuaj nram tsev kho mob ces kws kho mob lawv thiaj hais tias yog nws mus hno hno cov niag tshuaj ntawd es nws mus hno txhaum rau nws lawm, ces zaum no lawv pab tsis tau, ces nws tos tuag xwb. Ces nws thiaj li quaj quaj kawg ces nws thiaj hais rau Seej hais tias kom Seej mus saib nws es nws muaj lus yuav nrog Seej tham. Seej thiaj li coj Seej tus me tub es nkawd thiaj li lawv qab mus txog nram tsev kho mob ces Seej tus txiv mam quaj quaj rau Seej hais tias thov txim Seej ntau ntau, yuav Seej los ib zaug es twb tsis hlub Seej li, thaum kawg los ntshe tseem yuav tuag mus es tseg Seej ua poj ntsuam thiab. Seej ces tu siab los twb los tsis tau ib lub kua muag li lawm vim rau qhov hais tias ib txwm tau tib tug niag txiv uas tsim yus li tsim yus xwb ces yog hais tias nws yuav tuag no mas nim zoo li yuav tshav Seej ntuj nrig thiab ces Seej yeej tsis quaj li. Seej cia li ntsia ntsia nws tuav Seej sab tes ces nws thov txim Seej txog kiag rau qhov kawg uas nws txoj sia tu nrho xwb. Ntuj, lub niag neej no es muab ua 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 liam tag txom txom nyem kawg ces thaum Seej tus txiv no tuag ces twb tsis muaj nyiaj los mus tha li lawm lauj. Cia li lam coj los mus txo dej txo cawv me me, ua kev ua cai me me ib nyuag hnub ces tej kwv tej tij lawv sawv daws cia li coj mus faus xwb, vim rau qhov hais tias txom txom nyem kawg. Yog li txij kiag thaum uas Seej tus txiv tau tuag tag ces Seej thiaj li ua ib siab hais tias sim neej no tau ib tug txiv los twb tsis zoo li, es yus tsis paub hais tias lub neej tom ntej yus mus tau ib tug txiv tseem yuav zoo li cas. Kav liam lauj, yus twb tau ib tug me tub lawm ces lam ua lub neej li no lawm xwb, es tsis txhob mus nrhiav ib tug txiv lawm. Ces Seej cia li coj Seej tus me tub rov qab los mus caum Seej niam thiab Seej txiv lawv nyob rau tom Seej lawv lub zos. Seej cia li txiav txim siab hlo ua poj ntsuam tsis yuav txiv. Los txog niaj hnub niam no ces Seej hnub nyoog twb yog 56 xyoo lawm. Seej ces twb ua ib siab rau txoj niag kev uas muaj ib tug txiv. Seej thiaj li hais tias pom luag tej muaj txij muaj nkawm sib sib hlub, nim sib sib pab sib txhawb, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb, muaj me tub me nyuam, ua lub neej ntsa iab los Seej yeej tsis ntshaw, vim rau qhov ntawd tej zaum yog luag txoj hmoo, ho yus ces tej zaum yus txoj hmoo yeej los zoo li no. Es puas chawj kav liam ua ib siab ua ib tug neeg uas tsis muaj txiv, lub neej los laus tsis paub hais tias twb yuav xaus hnub twg lawm ces kav chawj. Seej cia li ntshai txoj niag kev muaj txiv vim yog Seej tau tib tug niag txiv quav yeeb quav tshuaj liam liam thiab muab Seej tsim tsim, muab Seej ntaus ntaus tag zog. Seej ces yog dim ntawm lub niag qhov tuag hlo xwb ces Seej txawm tu tu siab kawg los laus li no tsis muaj neej. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, Seej lub neej ces muab tham los mus xaus li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas pab mloog thiab pab caum kuv los mus txog rau qhov kawg no. Peb sawv daws mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.